Tere ja suur aitäh Vabale Akadeemiale selle võimaluse eest taas teie ees esineda ja rääkida teemast, mis rajaneb bioloogial, aga ulatub bioloogiast igal juhul välja poole. Mulle tundub, et ma olen oma teaduselus jõudnud nii kaugele, et ma olen väga paljud erinevate teadusprobleemide vastu huvi tundnud, aga lõpuks on koorunud välja mingi selline üks asi, mis tundub nagu kõige tähtsam. Ja siis katsud sellele läheneda erinevatest külgedest ja loodad, et ühel päeval sa saad midagi lõpuks teada ka. Ja kui te mäletate, siis 2 aastat tagasi täpselt, kui ma siin esinesin, siis ma alustasin oma loengut ühe kanamunaga. Ja minu küsimus oli see, kuidas sellest kanamunast saab kana. Ja tegelikult ma saan täna alustada sisuliselt sama küsimusega. Ehk see on nüüd see küsimus, kuidas saab ühest munast täiuslik organism. Siin on neilt kloon kala, siin pildi peal. Siin on muna vahetult pärast viljastamist ja siis on 3, 5, 9 päeva pärast. Selline areng, kus te näete, siis 9. päeval on juba silm näha, organid näha, täitsa korralik kloon kala juba olemas. Või siis, alati, mille üle ma olen imestanud juba aastakümneid, kuidas ühest viljastatud munarakust saab niivõrd täiuslik olend nagu inimene. Mis protsessid need on, mis seda võimaldavad ja teiselt küljest, kus selles munas on see inimene kirjas. Kus on see vorm kirjas? Ja täna ma lähenen sellele küsimusele natuke teise nurga alt, mitte epigeneesi ja preformismi alt, kuigi me ka korra seda puudutame, aga teleoloogiast. Nimelt, kui te vaatate neid munade arenguid täiuslikuks organismiks, siis te ei saa eitada, et seal on mingisugune suunatus, mingisugune protsesside suunatus, ja sellest kloon kala munast ei tule mingi muu kala või mingi muu organism, vaid tuleb alati kloon kala ja inimese munarakust tuleb inimene. Ehk vaieldamatult tundub, et mingisugune suund on sellel arengul olemas, on mingi siht olemas, kuhu poole minna ja seda sihi pärast eesmärgi pärasust käsitlebki õpetus, mille nimi on teleoloogia. Kreeka sõnades telos, mis tähendab lõppeesmärki ja loogia on siis õpetuse haru või õpetus. Ja see termin on pärit filosof Christian Wolffilt aastat 1728, aga hoolimata sellest, et see terminena tuli alles 18. sajandi alguses, on loomulikult selle mõtte ajalugu läheb palju kaugemale tagasi. Bioloogide seas on väga kuulus lause, võibolla tema kalambuurikuse tõttu ja mille iganes tõttu J.B.S. Haldaneilt, kes oli eelmise sajandi väga võimas bioloog, kaasaegse sünteesi teooria üks autoreid, kes on öelnud, et teleoloogia on bioloogile nagu armuke. Ei saa ilma temata elada, ent ei taha ka, et neid avalikult koos nähakse. Ja miks siis selline lause ja mis selle teleoloogiaga siis on, miks on ta niimoodi intrigeeriv sellise suure bioloogi jaoks nagu Haldane oli? 20. sajandi teise poole bioloogide seas on üldiselt suhtumine olnud teleoloogiasse selline, nagu seda väljendas 1971. aastal Jacques Monod, kes sai valgusünteesi mehanismide avastamise eest koos Jacobiga Nobeli preemia. Ja Monod on kirjutanud väga mõjuka bioloogilise mõtte ideede ajaloos väga olulise raamatu Chance and Necessity. Ja tema kirjutab selles raamatus, bioloogide abiotsimine teleoloogilistest seletustest tuleneb mitte nende täpsetest teadmistest või kindlatest vaatlustulemustest, vaid ainult tänase päeva teadmiste puudulikusest. Ja see mõtteviis, Jacques Monod mõtteviis, on sellest ajast, mina astusin ülikooli 1975 ja see on tegelikult mind kui molekulaarbioloogi kannud palju aastaid. Muidugi
inimesed, kes natukene ajalugu tunnevad, näevad väga otsest seost Francis Baconiga. Bacon, mäletate, oli see inimene, kes ütles, et bioloogilised objektid on nagu masinad, ega seal vahet ei ole. Kui me saame kõik mutrid ja poldid ja kõik tiksumised teada, siis me suudame inimest ja kõiki bioloogilise objekte täielikult kirjeldada. Ja tema on öelnud aastal 1620 juba, et finaalsed põhjused tulevad vaid inimese, mitte universumi loomusest ja on sellisena korrumpeerinud filosoofiat erakordsel määral. Francis Bacon. Aga alustame lihtsast küsimusest. Alustame küsimusest, miks on inimesel süda? No, väga selge vastus on see, et inimesel on süda selleks, et veed pumbata. Eks ju? Me kõik nõustame. Aga nüüd me küsime, et kas siis tõesti evolutsioonis süda tekkis selle tõttu või ka indiviidi arengus selle tõttu, et oli vaja verd pumbata? Kas meie evolutsioonis eellased teadsid kuidagi, et ükskord tuleb selline tore imetaja, kelle sees on vaja verd käima ajada? Eks ole? Või siis ka, kui see sama viljastatud monarakk, mille naame alustasime kõik vanuses miinus 9 kuud, kas see viljastatud monarakk kuidagi teab, et kuule, selle on vaja südat, teeme ühe südame? Eks ole? Nii et vaieldamatult selles väites selleks, et veed pumbata on juba midagi eesmärgi pärast sees. Teleoloogilist. Nüüd Ernst Mayr, kes oli üks eelmise sajandi samuti üks väga võimsaid evolutsioonibiolooge, samuti bioloogia filosoof, kelle raamat bioloogise mõtte areng on ka tõlgitud eesti keelde kolme tubli inimese poolt ja selline tõeliselt väga mõjukas taas modernse sünteesi üks autoreid on ütlenud, et selliseid põhjuseid on kolme liiki. Täristab, ühed on ultimaatsed, ehk algpõhjused, teised on proksimaalsed, ehk lähipõhjused. Ultimaatsed ehk algpõhjused on seotud evolutsiooniga. Ultimaatsete põhjustena südame olemas olule, me ütleme, et süda on selle pärast, et see organ andis organismile evolutsioonilise eelise, mille järgi looduslik valik selekteeris, ning seetõttu sai see organ meie eellaste seas laialt levinuks. Proksimaalsed ehk lähipõhjused tegelevad nüüd selle ontogeneesiga ehk üksik indiviidi arenguga munarakust kuni valmis organismini. Ja need proksimaalsed ehk lähipõhjused on seotud just nimelt selle individuaalse arenguga alates sügoodist. Ja need ütlevad, et süda on selle pärast, et rakud selles tekkiva organismi keha piirkonnas, seal lootes, differentseerusid nii, et nad said südame lihasrakkudeks. Ja need mõlemad põhjused on sellised tahapoole vaatavad põhjused. Üks vaatab pikalt evolutsiooni ajalukku tagasi, teine vaatab meie individuaalse arengu ajalukku tagasi. Ja need on sellised tahapoole vaatavad põhjused. Aga on ka kolmas põhjuste ring, mida Mayr välja toob. Ja need on lõpppõhjused, ehk finaalsed põhjused. Ja lõpppõhjused seletavad asja selle funktsiooni või ülesandega, mida tekkiv organ hakkab tulevikus organismis täitma ja selle põhjuse seisukalt on ju täitsa mõistlik, lubatav ja täiesti selge mõistusega öelda, et selle pärast on süda, et organismis on vaja verd pumbata. See on ainult ette vaatav. Need on tahapoole vaatavad, aga see on nüüd ette poole vaatav. Ja muidugi teil tekib kohe siin küsimus, et kus sa tead. Kui te vaatate bioloogia tekste, siis need on täis. Kõik täpselt sedamoodi lõpppõhjustele või finaalsetele põhjustele suunatud lauseid. Ma korjasin siin lihtsalt suhteliselt juhuslikult välja. Lindudel on tiivad selleks, et nad saaksid lennata. SARS-CoV-2, oleme tänapäevased ka, on piigivalk SP1 selle pärast, et ta saaks retseptorile kinnituda ja niiviisi nakatada rakke. Või siis me kirjutame pärast rakkubioloogi õpiku lõpliku versiooni, sealt leidsin lause hulkraks organismi rakud jagunevad ainult siis, kui organism vajab uusi rakke.
Et need kõik on, bioloogia on täis selliseid tuleviku peale suunatud põhjusi, eks ei teleoloogilisi, vähemalt näivalt põhjusi. Bioloogi probleem kogu selle asja juures on muidugi see, et võiks ju jätta nii, nii kui ta on, aga esiteks, kui on olemas selline liikumine eesmärgi poole ja meil on tunne juba natuke, et on mingi liikumine eesmärgi poole, siis bioloogi küsimus on see, et kuskil peab olema selle eesmärgi representatsioon enne, kui selle eesmärgi jõutakse. See eesmärg peab kuidagi kirjeldatud olema enne, kui sinna peale jõuti. Ja teine probleem on muidugi see, et kus kaas on see jõud, mis sinna poole liigutab. Kus see asub? Kaks võimalust. Üks on, see on organismi enda sees, jõud, mis on alguses saadik, kuidagi viisi programmeeritud ja suunavad seda munarakku arengut sinna poole. Ja teine võimalus on muidugi kuskil väljaspool, on väline looja, kes niimoodi seda arengut suunab. Mair koos kahe teise autori Alan ja Bekoffiga on kokku lugenud 5 põhjust, miks teleoloogilised seletused on bioloogias ebamugavad. Teleoloogia on seletusele ebamugavad. Esiteks, nad on vitalistlikud, sest nad eeldavad mingisugust elujõudu, mida on ajaloos nimetatud vis vitalis või bildungstriib ja me kohtume nendega veel. Teiseks, nagu juba öeldud, nad nõuavad takkajärgi põhjendamist. Eesmärgile suunatud seletused kasutavad tulevikus saabavaid tulemusi selleks, et seletada tänaseid omadusi või tänaseid tegevusi. Kolmandaks, nad ei sobi kokku mehanistlike, ja tuletage nüüd siin Baconit juba meelde, nad ei sobi kokku mehanistlike seletustega just need kahe eelmise punkti tõttu. Neljandaks, nad on tihti mentalistlikud. Mitte alati. Omistades tegevuse mingile vaimule, samas kui seda vaimu tegelikkuses ei eksisteeri või vähemalt ei ole võimalik tema eksistentsi demonstreerida. Ja viies, mille need Alan ja Bekoff tegelikult Mairele juurde lisasid, nad tihti ei ole empiiriliselt kontrollitavad. Sest katsu seda ettepoole eesmärki kuidagi kontrollida. No nagu ikka, loodusteaduse suurte mõtete ajalugu läheb Aristotelesini välja. Ma armastan natuke utreeritult öelda tudengitele, et kõik olulised küsimused küsis Aristoteles ära. Meie vastame nendele 2300 aastat hiljem. Lihtsalt meil on palju paremad meetodid, et nendele vastata. Aga need paljud sisulised küsimused on need samasugused, millele me uute teadmiste ja uute meetodi ja aparatuuriga otsime vastust, nii nagu Aristotelesel see võimalik ei olnud. Ja muidugi tema suures mõttes vaimne vastand ja õpetaja Platon Aristotelese teostest eelkõige füüsika, metafüüsika rääkime Platoni Timaiosest. Platoni ja Aristotelese ideede võrdlemisele on pühendatud tohutuhul kirjandus, tohutuhul raamatuid ja ma ei hakka seda mingil juhul siin ammendavalt tegema. Ometigi ma märgiksin paar asja ära, mis meie tänast teemat puudutavad. Platoni ja Aristotelese vaatepunkti Platoniga me kaua enam edasi ei lähe, aga Platon oli seisukohal, et universum on üks elav üksus, kus kõigi muutuste alguspõhjus on hing ja universumi loomise finaalne põhjus oli demiurgi hinge ülekandumine tema loomingusse. Demiurgi hing ei olnud mitte täiesti vaba oma tegevuses, vaid seal tema loomingul on ka piirangud, näiteks mateeria olemusest tulenevad, ehk see demiurg ei saanud kõiki asju kokku panna nagu tahtis, ehk tema jaoks on kahte tüüpi põhjused. Ühed on sellised jumalikud, finaalsed, ja teised on mehanistlikud, mis nagu piiravad või seda valikute võimalust. Platoni maailm on mitte naturaalne, sest ta on targa käsitöölise looming, ta ei ole naturaalsete protsesside tulemus, looduslike protsesside tulemus, ja Platon ütleb sõnasõnalt, et finaalsed põhjused töötavad intelligentselt, et luua seda, mis on hea ja soovitud. Keegi üks tark mõte, idee on see, kes on selle asja niimoodi teinud. Aristoteles oli hoopis teistmoodi. Aristoteles oli selline loodusuurija, vaatleja, looduse kirjeldaja. Ja Aristoteles jõuab järjeldusele, et need jõud,
mis elusolendite käitumist ja arengut suunavad. Need ei tule väljaspoolt. Need on kuidagi sisemised jõud. Need on sisemised jõud. Ainsad välistegurid, mis on organismi arenguks vaja, on seemned, ema ja isa poolt. Kui need on ühinenud, siis on kõik arengujõud seal sees olemas. Sul ei ole välist tegutsejat enam vaja. Seemned ühinemisel tekib vaim. Vaim, mis juhib kogu seda edasist arenguprotsessi, epigeneetilist arenguprotsessi. See on sisemine vaim, mis sisaldab kolme osa. On vegetatiivne, mis on kõigil elusolenditel, on lokomotoorne, mis võimaldab liikumist, see on loomadel kõigil, ja on ratsionaalne, mis on siis inimesele ainult või mõtleval loomal ehk inimesele omased. Aristotelisel on neid põhjuseid, arengu põhjuseid neli, mis on üksteisest sõltuvad ja need põhjusteni me kohe jõuame. Muidugi ma tuletan meelde epigeneesi ja performismi, ehk Platoni ja Aristotelese lahknemine oli ka epigeneesi ja performismi küsimustes, ehk see on küsimus selle kohta, kuidas seletada individuaalse eluvormi teket. Üks võimalus on, et ta algab korrastamata materjalist ja areneb sellest aja jooksul järkjärguliselt ja see on epigenees ja see on see, kuidas sai arengust aru Aristoteles. Ja teine, ta algab juba ette määratud mingil moel valmisoleval, ära kirjeldatud viisil ja see on selline preformistlik seisukoht. Kui mäletate sellised homunkulusi armastati 16. sajandil, 17. sajandil joonistaja, kus näidati, et spermi sees on üks väikene inimene ja siis kui ta sinna munarakku kasvu pinnas, see saab, seda kasvab lihtsalt suureks lapseks, nii ka kui ema sest välja tuleb, ehk see preformistlikult, ta on juba seal olemas. No, 20. sajandi preformism on kindlasti see, et kõik on DNA-s kirjas. Me panime isa ema DNA kokku, nüüd on seal kõik kirjas, preformeeritud ja see on ainult avaldumise küsimus, et see tuleb sealt välja, mis seal sees on. Ehk kus kohas on kirjas elusolendi vorm? Kas see on alati olemas või saab see, millel veel vormi ei ole, selle arengu käigus omandada? Siin läks Aristotelese ja Platoni veelahe. See on nüüd kõige tihedam slaid, mul rohkem nii tihedaid ei ole, aga tegelikult ma tahtsin ära markeerida Aristotelese neli põhjust. No, oluline on ka see, minu arust, et seda põhjust võib samamoodi tõlkida seletusena, nii nagu ta kausa, et Cicero tõlkes kausa oli, ehk räägitakse Aristotelese põhjust, aga võib seda nimetada ka kui neli seletust millegi olemasolu jaoks. On materiaalsed, on vormilised, on toimivad ja lõpppõhjused. Materiaalsed põhjused ütlevad, millest asjad on tehtud, puit või tellised maja ehitamiseks, või ka teine mul on näide on siin biljardi mängimine, et kui sa biljardit mängid, siis on oluline, kas sul on plastmassiskuul või teraskuul, need veerevad erinevalt, nende omadused, raskus, kõik muud on erinevad, ehk on materjal, mis seletab mingi asja ära, tellised maja ehitamiseks. Teiseks on vormised, mille järgi asi tekib, mis on see plaan, mis on maja ehitusprojekt ja mille järgi see tehtud on. Mõni vorm on füüsiliselt võimatu teha, teised on aga väga tõenäoliselt ja kui biljardi mängu analoogiat tuua, siis me teame, et teatud plaan, kui ma niimoodi löön selle nurgalt sellise tugevusega, siis see viib teatud tagajärge teema, saan oma kuulisin aukudesse sisse. Kolmas põhjus, mis on toimivad põhjused, on see, kes tegi. Kes selle valmis tegi? Tegelik muutus allikas, maja jaoks oli ehitajaid vaja, eks ole, biljardimängija lööb kiiga kuuli, see põrkab teise vastu ja need on toimivad põhjused, miks biljardikuul hakkab liikuma, kes seda tegi. Ja siis on üks põhjuste grupp, mis on eesmärgist määratud, et finaalsed ehk lõpppõhjused, mis on selle eesmärk. Maja ehitamisel peab mingi eesmärk olema, keegi tahab seal elada, keegi tahab koduks endale varjupaigaks vihmakäest minna sinna või biljardimängija tahab, et ta võidaks, mis ta muidu seda kõike seda tegevust ette võtab. Materiaalsed, vormilised, toimivad ja finaalsed ehk eesmärgiks määratud ehk lõpppõhjused.
Noh, siin on üks näide veel, kui me kõtame ette ühte ilusat vanaaegse stiilis lauda, siis on materjale põhjus on puit, millest ta tehtud on. Siis formaalne põhjus, vormiline põhjus on see disain, milline see laud, ta võib olla nii naasugune, siis on mingid puusepad, kes seda teevad ja siis lõpppõhjus või finaalne põhjus on siis see, et keegi tahab seal õhtus süüa näiteks laua taga. Nende vormist ja finaalsete põhjust vahel ei ole väga lihtne vahet teha. Aegalt tekib küsimus, et millega üldse tegemist on. Ja siin on mul abivahendiks kaks allikat. Victoria Alexander ütleb, et vormine ja põhjus on see, mis loob organisatsiooni, kui me nüüd elusolenditest mõtleme, panevad süsteemi osad tööle harmoonilise tervikuna. Aga ainult siis, kui see tervik läheb kaugemale vaid isenese loomisest ja alles hoidmisest ja kohaneb, suhestub millegagi endast väljas pool, siis on see teleoloogiline ja ajendatud finaalse põhjuse poolt, ka finaalse põhjuse poolt. Kõik neli põhjust töötavad korraga. Aga selle vahe teeb Alexander. Ajala, Francesco Ajala ütleb ka väga abistava lause, et oleks lähtunud kasulikkuse printsiivist. Süsteeme on kunstlikke, ehk loodud süsteeme, inimene teeb mingid asjad valmis, eks ole, või ka arenenud naturaalsed looduslikud süsteemid. Ja kui me vaatame looduslikke süsteeme, siis näiteks silmad, lõpused, homeostaatilised, biokeemilised tasakaalusüsteemid on omadused, mis on kasulikud organismidele, kelle need esinevad. Seetõttu on tegelemist finaalsete põhjustega. Või ka loodud kunstlikes süsteemides on sama asi, näiteks ütleb ta keemilised lahused, elasse kehad, seise pendel, ei ole teleoloogilised süsteemid, sest neist nad ei ole kasulikud kellelegi. Nuga, auto ja termostaat, aga on teleoloogilised süsteemid. Ja on vähemalt palju suutub vahest aru saada. No lisaks Aristotelese, ja Aristoteles võtab selle juba 2300 aastat tagasi kokku. Nagu ütlesin, kõik eesmärgile suunatud nähtused hõlmavad mitte ainult neid formaalseid ja finaalseid, vaid samamoodi ka materiaalseid ja efektiivseid põhjuseid. Selge, milleski on tehtud, keegi on teinud, eks ole, mille jaoks. Teiseks, Aristoteles juba ütleb seda sama, mida ajala rõhutas, et mingi organi omaduse või eksistentsi finaalne põhjus oli tema kasulikus organismile, kelle osaks oli. Aristoteles ütleb selgelt, lõppeesmärgid looduses, ja siia me tuleme jälle tagasi, ei ole teadlikult kellegi poolt kavatsetud. Intelligentselt loojat, ütleb Aristoteles, ei ole. Looduse teleoloogia on objektiivne, empiiriliselt jälgitav, ja siin ta ütleb väga tuntuks saanud lause, tammetõru sisemine telos on areneda suureks tammepuuks. Tammetõrus sees on olemas mingisugune teadmine, et mina kavatsen saada 100-aastaseks tammepuuks. See on metafüüsikast konkreetne tsitaat. Ja muidugi Aristoteles ütleb, et looduse teleoloogia on alati immanentne, selle loomusest tulenev seesmiselt omane ja mis tahes protsessi või struktuuri eesmärk on vajalik sellele, kelle osaks ta on. Ta toob ka näite, et tammetõrul võib ka teisi kasulik asju olla, näiteks oravale võib ta söögiks olla. Ja see on tore küll, aga tema loomulik eesmärk ei ole mitte oravale söögiks olla, vaid areneda tammepuuks. Kõik muu on juhuslik ja ei kuulu selle teleoloogia valda. Noh, mis Aristoteles ideedega juhtus, oli see, nagu on väljendatud, et Aquino Thomas kristianiseeris Aristotelese, ehk Aristotelese loodusteaduslikud vaated said kiriku ametlikeks vaadeteks väga pikaks ajaks. Ainuke probleem oli Aquino Thomas ja tema järeltulijad tõlgendasid selle Aristotelese mitte mentaalse loomuliku teleoloogia ümber mentaalseks ja kristlikuks jumala tööriistaks, sest selgelt see sobis nii hästi, eks ole. Kui looming oli olemas ja looming toimus, siis oli väga loogiline öelda, et meil on looja, kes seda kõike teeb. Ja sellest tuli muidugi hilisematel saandit palju probleeme, näiteks selline, et kui Francis Bacon, Descartes ja Spinoza
hakkasid kõikvõimse looja kritiseerimisega tegelema, siis see kriitika laienes ka kogu teleoloogiale. Sest lihtsalt me ütleme, et loojat ei ole ja seetõttu ei saa teleoloogiat ka olemas olla ja selletõttu, nagu me Baconi sitaati juba alguses nägime, eks ole, üks tõsine teaduslik inimene ei mõtle nii lolle mõtteid mingi teleoloogia peale, see lihtsalt ei kõlba kuhugi. Nüüd, nõnda. Ja selle välistamise tõsiste teaduslik argumentide seast. Ehk siit te näete nüüd otseühendust ka 20. sajandi teise poolde, et see teleoloogia on üks imelik teema ja ma olen kindel, et mul on ka kuulajaid ja vaatajaid, kes arvad ka, kuule, et sina on ikka midagi väga valesti. Aga paneme edasi. Stuart Kaufman, kes on väga huvitav mõtleja ja väga huvitav raamatuid kirjutanud, on ära märkinud, et Newton oli see, kes matematiseeris ühe Aristotelese neljast põhjusest ja nimelt selle efektiivse või selle tootliku põhjuse. Matematiseeris ära ja tale ei olnud muid põhjuseid vaja, et oma mehanistlik maailmapilt kokku saada. Muid põhjuseid, ainult see nii-öelda efektiivne põhjus oli vajalik ja Kaufmann ütleb, koos sellele järgneva klassikalise füüsika edulooga kadusid teadusest Aristotelese ülejäänud põhjused. Seda lauset tasub meeles pidada, ehk teiste sõnadega see kausaalne seletus või mõttes seletus või põhjus, kausaalne seletus on ainult efektiivne seletus. Mis on selle asja põhjus? Kui me artiklit avaldame teadusajakirjas, mingit rakubioloogist artiklit, siis reviewer saadab artiklit tagasi, ütleb jah, te olete siin ilusa fenomeni näidanud, aga näidake, mis selle põhjus on. Miks ta tegi? Mis on see seletus? Ja ta otsib seda, nüüd ta otsib täpselt seda efektiivset seletust ja siis me katsume näidata, et noh, see valg seondub sellega, siis see valg seondub teisega, siis RNA-ga ja siis see ensümaatiline aktiivsus tekitab seda. See on kõik nii, kui me teadust teeme, mitte et on midagi valesti oleks, aga me oleme midagi jätnud kõrvale. Kas asja pärast või mitte. Ühesõnaga, teleoloogilise seletusi saab tuletada kahte moodi alustelt. Üks neist eeldab eesmärgi pärast loojat. Mingi tunnus on olemas, sest see loodi teadlikult millegi jaoks. Ja teine võimalus on lähtuda siis funksionaalsusest. Ehk tunnus on olemas, sest ta täidab mingit funksiooni, mis on sellele organismile kasulik ja ei pruugi eesmärgi pärast loojat olla. Enne kui me edasi läheme 18-19. Sajandisse, tuleb kindlasti rõhutada, et Aristotelese elu oli, loodusteadlane Aristotelese elu oli lihtne selles mõttes, et liigid olid fikseeritud, püsivad ja ei muutunud üksteiseks. Evolutsiooni ei olnud, liigid olid püsivad igavesed, selleks oli Aristotelese epigeneesi vaja, et saad aru, et mingi lille välimus võib natuke erinevates keskkondades erinev olla või mingi looma konna välimus. Ja siis ta ütleski epigeneesi protsessid, mis seda seal kujundavad, need teevadki selle väikse erinevuse erinevas keskkonnas on erinev indiviid ja see oli see mehanism. Aga põhimõtteliselt kogu loodus asus skaala natuure peal, the great chain of being, mida oli võimalik siis niimoodi kujutada, et alguses allpool olid sul kivimid, mitte elusasjad, siis tulid taimed, siis tulid loomad, siis tulid linnud, kalad, inimesed, inglid ja kõik oli niimoodi fikseeritud ja seda mõtetki ei olnud kellelgi, et mingid liigid võiksid üksteiseks üle minna, nii et evolutsiooni mõtet ei olnud. Mark Dion, Ameerika kunstnik, on teinud sellise toreda installatsiooni või kunstiteose, mille ta on nimetanud Scala Natura, mis räägib teile täpselt seda sama mõtet, et kõik on riiulite peal ilusti paika pandud ja keegi omet ei arva, et vokk muutuks sibulaks, eks ole, või mingist nende edasi muutumisi oleks. See kõik muutus evolutsiooniteoria tulemisega. Nüüd läks maailm läks palju keerulisemaks. Selles mõttes, et kui ma ütlen, et Aristotelese mõtted olid kõik, mida me täna mõtleme, siis tuleb tõnnistada, et meil on ikka palju keerulisemaid asju ka, mille peale mõelda.
sest evolutsiooni teooriate tulemisega me läksime, pidime hakkama neid samu muutumise küsimusi küsima, mitte nüüd indiviidi arengu käigus. No, Aristoteles vaatas väga palju kanamuna, seda sama kanamuna ja vaatas, kus eri inkubeerimisstaadiumis, mis moodi need kanalooted välja näevad, vaid nüüd me peame mõtlema ka evolutsioonilises skaalas, kogu selles skaalas, mis see elu meie teada maal, kui pikk ta on. Bioloogia tekib iseseisva teadusena alles pärast füüsikat ja keemiat. Kõigepealt oli füüsika, sealt kasvas, siis tekis, kõigepealt oli üldse filosoofia. Siis sealt läks eraldi tänu Newtonile ja teistele tuli välja füüsika, kui eraldi teadus. Edasi oli keemia ja siis oli 18. põhiliselt 19. sajand oli see, kus bioloogia muutus iseseisvaks teaduseks. 18. sajandil elusolendite eesmärgipärasus oli isenesest mõistetav ja bioloogia ülesandeks oli põimida mehanitsistlikud seletused teleoloogilise raamistikuga. Naturaalteoloogia eeldas Jumal olemasolu ja loodusteadlaste ülesanne oli leida looduses tõendeid Jumala kõikvõimsuse ja tarkuse kohta. Ja loomulikult, kui te näete kõik need kohastumisi, kuidas erinevad organismid on oma keskkonnaga kohanud, siis selliseid tõestusi ja noh, kuda ta muidu ikka tekkida sai, kui üks väga tark olend selle tekitas, ehk selline William Paley, Natural Theology, on selline äärtult hea kogumik ja seda Darwin kasutas hiljem, et näidata evolutsiooni. Kõiki neid argumente näitas ta just nimelt kohastumisi keskkonnaga, erinevalt organismi kohastumis keskkonnaga, aga William Paley oli juba need kokku kogunud nii-öelda Darwin jaoks, et tema kasutas seda Jumala ettenägelikkuse ja olemasolu tõestuseks. Ja noh, nagu ma ütlesin, looduse eesmärgis oli illustreerida Jumala hiilgust, mõistes paremini tema loodut looduses. 18. sajand oli valgustusajastu, kus vähenes usk religiooni ja kirikusse sekulariseeruv sajand, väärtustatakse mõtlemist, demokraatiat, inimõigusi, teadust, suur kujud siin, noh, mitte ainult nemad, aga mis on meie kontekstis olulised, oli kindlasti Isaac Newton, Immanuel Kant, kellest me räägime, Johann Gottfried von Herder, kellel on natukene pistmist ka, noh, mitte küll Eesti, aga Baltimaadega, kes Kanti juures õppis. 18. sajandil tulevad uued meetodid loodusteadusse, mikroskoopi, me äkki hakkasime nägema maailma, millest me enne ei teadu mitte midagi. Mikroskoopi, me ei teadu mitte midagi sellest tootab pisikest asjade meeletu suurest maailmast. 18. sajandil suur huvi loodusloo, loodusvaatuste vastu ja loomulikult 18. sajandil kandis see sama Bacon idee, organism, bioloogiline organism kui masin, masina analoog. Otsiti Aristotelese vaimus vormi järgulist teket mitte vormist ja probleemiks kujunes see, et kui Aristoteles õpetus sisaldas seda vaimu ja hinge, siis Aristotelese järglased 18. sajandil jõudsid paratamatult vitalismile. Vis vitalis, mingisugune elujõud, mis see Aristotelese jõud on, mis selle individu vormi tekitavad. Noh, seda vis vitalist nimetati erinevalt Immanuel Kant oma bioloogist kirjasõbra Johann Friedrich Blumenbachi eeskujul nimetas seda Bildungstriibina, triibiks, ja Karl Ernst von Baer, kellest kui me räägime, nimetas seda Gestaltungskraft. Aga probleem jäi muidugi sinna, et kui te olite materialistid 18. sajandil, paljud teadlased olid, siis nad küsisid, kuule, et elujõud, väga tore küll, aga kuidas saab olla mingi jõud, mis tekitab reaalselt vormi, olla mitte materiaalne. Ja selle tõttu materialistid, metafüüsikud ütlesid, et ainuke olemasolev on liikumises olev materia ja selle tõttu ei saa seletada järgjärgulist vormi teket mitte vormist. Järgelikult võib vorm olema alati olemas ja järgelikult on preformism ja 18. sajand materialistlikule loodusteadusele oli preformismi sajand. Sest mitte materiaalset hinge või vaimu ei suudetud defineerida ja jäi üle ainult valik, et on preformism.
19. sajand on tegelikult see, mis tekitab bioloogia nii, nagu me täna teda tunneme. Loomulikult siia võiks väga palju nimesid tuua, aga minu arust üks hästi oluline on Georg Hegel. Hegeliga seondub, mäletate, kõik see didaktika, eks ole, vastuolud, muutumised, liikumine, tees, antitees, süntees, järgmisele tasemele absoluudi poole liikumine. Ehk see liikumise idee, mis seal sees on, see on nüüd see, mille tegelikult bioloogia teadus korjas üles. See on muutused, liikumine, ei ole nii-öelda skaalanatuure peale pandud need vokid ja kivid ja asjad kõik ühtede tasemete peale, vaid on mõeldav muutumine, loodus muutumine. 19. sajand oli ka väga suur loodusteaduste huvi, selline laialdane, rahvalik, need, kes said nendele võimaldada seda muidugi. Naturfilosofi ehk saksa romantina loodusfilosofia, kes siis uurisid loodustervikuna, leida loodusteadustele üldine struktuur, Fichte, Schelling, Goethe, Hegel, kõik nad olid väga palju ka loodusteadusest ja loodusest huvitatud, uued kvaliteetsemad mikroskoobid, need eelmised mikroskoobid näitasid tegelikult ka väga vähe asju. Optika arnes suudeti mikroskoope tekitada, mis tõesti suutsid palju täpsemalt detaile näha rakkudes ja rakku sees. 1839 rakkuteooria, kõik organismid koosnud rakkudes, taimed, loomad. Ja 19. sajandi teiseks pooleks oli just tänu rakkuteooria sünnile performism kõrvale heidetud. Nüüd 19. sajandil enam ei olnud vaidlus mitte niivõrd enam vitalismi üle, vaid põhjuste üle. See sama põhjuslikkus, mis seda tekitab. Siin on tähtsad nimed, on kolm nime, kaks ja pool nime, ütleme niimoodi. 19. sajandi alguses võeti kasutusele eraldi mõiste bioloogia. Enem seda ei olnud. See tavaliselt tsiteeritakse siin Jean-Baptiste Lamarcki ja Gotthelf Reinhold Treviranust, mis ja nemad nende 1802. aasta publikatsiooni peale, aga olles Eesti patrioot, kuna Karl Friedrich Burdach oli ka Tartu ülikooliga seotud, siis on ka teada, et Burdach on sõna bioloogia ka 1800. aastal juba kasutanud ja me peame natuke vaeva nägema, et ka ülejäänud maailma kirjandusega Burdach sisse panna Treviranuse ja Lamarcki kõrval. Lamarck oli esimene, kes evolutsioonist süstemaatiliselt rääkis. Kui tudengid mulle ütlema, ma küsin, kes evolutsiooni välja mõttes, Darwin mõtles, ei, Darwin mõttes Lamarck. Darwin oli väga paljudes aspektides Lamarckist. Lamarck oli tal väga suur autoriteet ja see evolutsiooni idee tuli Lamarckilt, ainult Lamarckil oli lineaarne evolutsioon. Asjad need täiustusid üha, nagu Hegelil läksid need absoluudi poole, eks ole. Siis Darwin tõi selle hargimise sinna sisse. Ja Darwin sõna evolutsioon, Darwin kasutas alles liikide tekkimise raamatu Origin of Species raamatu viiendas väljaandes. Esimesed neli väljaannet ei sisaldanud sõna evolutsioon. Seal on omad põhjused, aga ma sinna ei jõua sisse minna. Igatahes, kui Lamarck ja Treviranus bioloogia defineerisid, siis nad ütlesid, et see disipliin, mille nimi on bioloogia, selle objektiks on elu, erinevad vormid ja nähtused, need olemasolud tingimused ja seaduspärasused ning neid määravad põhjused. Hakati uurima, otsima põhjuseid. Mis on selle arengu põhjus? Ja nüüd muidugi me tuleme nii individuaalse arengu põhjused kui ka evolutsiooni või filogeneesi põhjusteni. Ja loomulikult 19. sajandil tekivad need küsimused, millele me täna otsime vastust. Mis tekitab elusolendi vormi, kuju, tunnused, omadused? Sellest ajast saadik oleme me vastanud erinevalt sellele, meie bioloogid. Ja me endiselt otsime, kus on kirjas organismi vorm ja kas enne on vorm või funktsioon. Ka see vaidlus on vaidlemata läbi, ehk kas enem on struktuur, mis tekitab siis mingisuguse funktsiooni. Ja need olid mitte teleoloogid, ehk morfoloogid. Või siis vastupidi, enne on funktsioon, on kõige tähtsam. Organismil on mingist looduslikest tingimusest mingi kohanemist vaja, eks ole, ja selle järgi siis tekib vorm
noh , me täna ütleme , eks ole , et tekib varieteet ja sealt valitakse kõige parem vorm välja , ehk selline vaidlus morfoloogide ja natuurteoloogide vaheline vaidlus oli tegelikult vaidlus mitte teleoloogide ja teleoloogide vahel . 1916 Russell avaldas raamatu Form and Function , mis väga selgelt selle vastuolu kokku võtab ja kui see oli 19. sajand , mille Russell sai enam kui 100 aastat kokku võtta , siis ma ütlen , et täna tuleb ta jälle , see on nagu mingi tüütu probleem , mis tuleb ajaloost ja jälle sajandite tagant ja jälle Aristotelesest tagasi . Evolutsioon , Lamarck , ma rääkisin Lamarckist , Treviranus , Erasmus Darwin , Darwini vanaisa väljendas evolutsiooni , Dave Chambers väljendas , nii et Charles Darwini teene oli tegelikult see , et sellised üksikud aspektid , evolutsioon , muutused , mutatsioonid , noh , seda sõna ei olnud küll , aga nii-öelda varieteedi tekkimised , kõik need mõtted liikusid juba ringi ja Darwini geniaalsus oli eelkõige see , et ta pani need ühte kohta kokku . nii et me ei saa öelda , et tema mõtles välja evolutsiooni või tema mõtles mingi muu asja välja , aga ta pani need ühte kohta kokku ja muidugi , mis tema originaalne panus oli kindlasti looduslik valik kui looja , kui looming ilma loojata . ja nagu ma ütlesin , enam ei olnud muutumise küsimused mitte vaid üksikorganismi arengu teemal , nagu Aristotelesel Platonil , vaid ka erinevate liikide , kõrgemate taksonite tekke , muundumise ja kadumise teemal . seega oli vaja leida nii üksiki indiviidi arengu kui liikide ja taksonite tekke ja arengu põhjused . põhjustega tegeles loomulikult uuema aja filosoofias pikalt ja põhjalikult Immanuel Kant . Immanuel Kantil on ka päris palju loodusteaduse , looduse kohta mõtteid ja nagu ma ütlesin , Blumenbach oli tol ajal väga mõjukas teadlane ja väga tihedalt suhtles , vahetas kirju Immanuel Kantiga ja suurel määral Blumenbachi mõtetel ta selle üles ehitas , aga ta läks sellest muidugi palju edasi ja palju süstemaatilisemaks . Immanuel Kant analüüsinud põhjuslikke seoseid nii anorganilises maailmas kui elus maailmas , jõudis järeldusele , et loodusteadused peavad ühendama kaks printsiipi , teleoloogia ja mehhanitsismi . Teleoloogia ja mehhanitsismi . Kant rääkis Aristotelese teleoloogia keelt , mitte antropomorfsest teleoloogiast , mis sisaldas universumi ja plaanijärgset loomist , mille vastu hiljem Darwin seisis , ütles , mul ei ole vaja seda loojat sinna sisse ja võitles William Paley ja Samuel Wilberforce oli teine selliste religioossete seisukohtadega , Kant ei rääkinud mitte sellest antropomorfsest teleoloogiast . Kanti analüüs ütles väga lihtsalt , et analüüsides mehhanitsistlikku kausaalsust , on mulle selge , et ainuüksi mehhanitsistlikud seletused ei suuda hõlmata kogu elus looduses toimuvat . Nii lihtne ongi . selleks on küll Kanti geeniust vaja , et sinna seda formuleerida . ja nagu ma ütlesin , nagu Aristoteles , teleoloogiline printsiip on olemas , aga ta iseenesest ei eelda teadlikku agenti , ei eelda seda läbi keskaja tulnud Aquino Thomasest saadik teadlikku agenti , kes seda teleoloogiat kavandab . Kant kirjutab aastal 1790 , et organismi iga osa ei eksisteeri mitte ainult teiste osade abil , vaid ka nende ja kogu terviku huvides . see on nagu orgaaniline instrument . siia me tuleme instrumendini ka juurde . ja samamoodi on ka kõik osad , organismi osad , kõik organid , mis vastamisi loovad üksteist . ainult taolist tulemust saab kutsuda looduse eesmärgiks ning seda seetõttu , et tegu on organiseeritud ja iseorganiseeruva olendiga . ja see iseorganiseerumise ja organisatsiooni sõnad on need , mis on täna ääretult aktuaalsed ja me natuke neid jõuame puudutada ka . seega , oluline vahet teha religioossetel põhjustel põhineval teleoloogial ja rangetel teaduslike argumentidel põhineval teleoloogial ja see viimane just on see , mis pärineb Kanti bioloogia filosoofiast ja vastandub tegelikult Saksa natuurfilosoofia traditsioonile väga selgelt .
Kant oli noh, natuke Darwini moodi, et ega tema vaenlasi ei otsinud eriti ja nii-öelda verbaalsesse kähmusesse ei läinud. Darwinil oli Huxley, kes ise nimetas ennast Darwini lõukoeraks, kes käis tema eest ja vaidles igal pool ja Darwin sai rahulikult olla. Aga ma ei tea, kas Kantil ka oli selline kes tema eest võitles. No igal juhul Kanti ja tema järgijate teleoloogia ei ole kummutatav ainuüksi argumendiga, kuna loojat ei ole, noh, ei ole teaduslikke tõendeid tema olemasolu kohta, siis ei ole ka kedagi, kes oleks bioloogilistele objektidele arengu suunavi eesmärk andnud ja seetõttu ei ole selliseid eesmärk olemas. Kanti ideedest kujunes välja terve suur bioloogiateaduse arengu suund, arenguprogramm. See oli bioloogia teleomehanitsistlik programm, mida kantsid eelkõige suurkujud Blumenbach, keda ma olen mitu korda juba maininud, eks ole, Georgistov Lichtenberg ja mille keskis esindajaks kujunes Karl Ernst von Baer. 2005. aastal on Heetz teinud sellise suhteliselt piiripealse katse üritada panna mõtlejaid ja teadlasi ritta ühele poole need, kes teleoloogid oma arvamustelt olid ja teisele poole need, kes olid mitte teleoloogid. Ja ta tuleb siin vanadest platonieelsetest kreeka filosoofidest, jõuab ta nii-öelda tänapäevani välja, Steve J. Gould, Ernst Mayr näitasin, Huxleyt, Kanti, Hegelit, need ta paeb ühele poole, need teisele poole. Minu arust on selles mõttes noatera veel käimine, et kui ma olen ka nii-öelda läbi ja lõhki mitte teleoloog, siis mõnikord mul lipsab ikka suust lause välja, et süda on selleks, et verd pumpata, eks ole, ja kas ma siis lähen teise kasti sinna või lähe, eks ole. Aga oluline on see, et kui ta teised suudab siia ära jaotada, siis siin on tegemist Darwiniga. Siin koha peal on Charles Darwin ja siin on The Younger, varasem Darwin. Ja siis midagi juhtub aastal umbes 1860 ja The Older Darwin läheb siia kasti. Ehk tegelikult ta vihjab juba sellele, mis on ka väga selgelt välja loetav Darwini teostest, et ta ajajooksul muudab oma vaateid. Selles mõttes Darwin oli, noh, väga mõistlik on, kui teadlane saab uud informatsiooni, siis ta ei tohigi klammerduda oma vanade ideede külge. Ja selles mõttes on Darwini arengus on väga palju ja seda analüüsi on palju tehtud on, kuidas tema mõtted järjest arnevad ja vahepeal jõuavad need algsete mõtete suhteliselt vastandini välja. See ei ole isenesest, noh, ma ütlen, kui nii-öelda tõendid tõendavad muud, siis ongi, siis tulebki seda arvata. Aga me oleme, ütleme, see sünteetine evolutsiooniteooria ja see on meil ehitatud üles ikkagi hilise Darwiniga. Darwinil oli üldse 6 väljannet liikide tekkimise raamatust ja nagu ma ütlesin, evolutsioonisõna tuli viiendas väljantes alles sisse. Ja Heetz ütlebki, et liikide tekke esimestes väljannetes oli Darwin selgelt teleoloogiliste seisukohtade hiljem see aga muutus. Ja Darwini looduslikud valikud seda, et Lennox seletused on olemuslikud, loodusliku valiku seletus on olemuslikud teoloogiliselt selles mõttes, et mingi tunnuse väärtuslikkuse tulemus või see eelis, noh, me räägime evolutsioonile eelis, eks ole, seletab tema tõusu või olemasolu populatsioonis. Just see sama, et see eelis, mis ta annab, eks ole, evolutsiooni eelis, see tekib teades seda tulevast. Milleks seda vaja? Darwin kasutab ka palju väljendit final cause, mis on siis see finaalne seletus põhjus. Ja final cause on selgelt tema jaoks see, mille jaoks mingi kohastumus olemas on. Ta tegeles palju koduloomade aretusega ja paljud tema valiku selektsiooni mõtted olid, ja täpselt ta vaatas, kuidas see koduloomade aretus käis. Ja vaatas, et selektsioon on, need aretajad valivad, selekteerivad ja nii toimitab ka elus loodus ja see loodusliku valiku kontseptsioon, mis ta liikide tekke raamatu esimeses osas välja arendas, see võimaldab koduloomade aretuse teleoloogia
seal on selgelt teleoloogia , eks ole , igasuguse kriteeriumi järgi kasulikkus on , eks ole , ma teen sellepärast , no ma ei tea küll igasuguse kutsust , igas kutsuvormist kasulikkust ei ole , lihtsalt on ta teistmoodi , aga ikkagi noh , nii-öelda koduloomad , veised , kõik asjad , suurem piimaand , see oli täpselt see , kõik see teleoloogiline tegevus , millega aretaja tegeleb selleks , et nii-öelda kasulikkuse printsiibist juhtuda . ja loodusliku valiku kontseptsioon võimaldanud selle teleoloogia , koduloomade aretuse teleoloogia kanda elus loodusele ilma vajaduseta teadliku looja järele . seesama Darwini buldog või lõugaja Thomas Huxley ütleb , et tõenäoliselt Darwini suurim teene bioloogia filosoofia ees oli teleoloogia ja morfoloogia lepitamine . mäletad , mõni slaid tagasi meil oli see vastuolu ja ta uskus , et Darwin on lepitanud ära tühjagi ta lepitas , 100 aastat hiljem läheb edasi . Aga ta uskus , et ta on lepitanud ja mõlemale seletuse andnud , et on olemas laiem teleoloogia , mida evolutsioonidoktriin mitte ainult ei puuduta , vaid mis tegelikult põhinebki evolutsiooni fundamentaalsel teesil , mis on tegelikult evolutsiooni õpetuse fundamentaalne osa . Francisco Ayala ütleb , et just sedasama , just Darwin lahendas probleemi , kuidas seletada disainitut , näiteks silm , ilma disainerita . ehk looja on looduslik valik , ehk mitte teadlik või intelligentne looja . aga looming on olemas . Intelligentset loojat ei ole , aga see ei ütle , et loomingut ei ole . looduslik valik on looja . nüüd hiline Darwin läks , ega see Darwin ei olnud üldse suur vaidleja ja Canterbury peapiiskopiga ta üldse ei tahtnud kohe vaielda , see tuli talle kogu aeg kallale igasugustes kirjutistes ja ta hoidis niimoodi vaikselt taha ja see oli ka võib-olla üks põhjus , miks ta oma põhiteost aeg-ajalt täiendas ja pani sinna lauseid sisse , et natukene leevendada seda võitlust . ja hiljem ta arendas siis välja pigem mitteteleoloogilise sünteesi , kus ta tõi sisse kasvuseadused , mis teleoloogiat justkui suutis välistada . nüüd oluline on see küsimus , et kui on looduslik valik , millegi vahel saab valida , siis kes selle valiku tekitab ? ma tudengitele ütlen alati , et see on nagu see Rootsi laud , vanasti , kui me veel laevadega sõitsime kuskil , Rootsi laud , et sa valid seda , teist , kolmandat asja , nii nagu looduslik valik teeb , vastavalt keskkonnatingimuste asjadele , aga kes laua katab ? tegelikult , kust tuleb see variaabelus ? kust tuleb variaabelus ? ja see oli Darwinile üks väga keeruline koht , siin koha peal on Darwin on väga alguses oli ta väga järjekindlalt lamarckistlik , ta rääkis omandatud tunnuste pärilikkusest , pärandumisest , elu jooksul omandatud tunnuste pärandumisest , tal oli gemmulate teooriad elu jooksul keharakkudes vastavalt kogemustele , mis te saate , tekivad teil teatud asjad , gemmulad , mis liiguvad sugurakkudesse ja sealtkaudu elanud enda lastele edasi ja ma ütlen teile , et täna me teame sellistest asjadest , mis annavad DNA väliselt elu jooksul omandatud tunnuseid edasi järgmistesse põlvkondadesse , teame väga palju . aga see selleks , igal juhul Darwinil oli vaja midagi öelda ja nüüd sel ajal nimetatakse tõenäosuste revolutsiooniks , 19. sajandil Kruger on seda nimetanud tõenäosuste revolutsiooniks , ehk mitmesugused teaduslikud teooriad olid jõudnud sinnamaale , et elus loodus ei toimu ainult masinana , eks ole , kui seda vänta lööd , siis juhtub see asi , vaid on stohastilised , on tõenäosuslikke protsesse väga palju , noh näiteks katse-eksituse meetod , kus katsetused on spontaansed või juhuslikud ja vastavalt sellele tulemus on nii või naa , närvisüsteemi uuringud olid selleks ajaks ja oli teada , et sellised spontaansed ergastumised närvisüsteemis on olemas ja samuti Galapagose vindid , kellest me kõik kuulnud oleme , kes varieeruvad . siin koha peal küll tuleb tõdeda , et keskkond oli samasugune , variatsioonid olid olemas , ehk Darwin väga palju ikkagi Galapagose vinte ei puutu , sest ta näeb seal teatud sisemist probleemi ka . igal juhul sellest tõenäoliste revolutsiooni mõttest kantuna võtab Darwin üles teesi , loodusliku valiku jaoks on vajalik spontaanne
või juhuslik pärilik muutus. Ja selle mõttega me käime tänapäeval. Me, kui tudengid küsid, mis on, noh, DNA mutatsioonid ja mutatsioonid tekitavad valiku ja siis looduslik valik sellest valib. Kui sa üritad hakata rehkendama, kui pikk on elu ajalugu ja kui palju aega on sul vaja selleks, et maksimaalse kiirusega teha kõik võimalikud variatsioonid ära, siis see matemaatika ei klapi. Aga mitte ka see ei ole mu tänane teema. See on ka väga huvitav teema, millega Stuart Kaufmann on palju tegelenud. Igal juhul Darwin pani paika selle sama, et tekitavalt juhuslikult tekitab loodusvariatsioone ja looduslikul valikul on vaja ainult noppida vastavust keskkonnale, kes paremini keskkonnale vastab, kes paremini sigimisega hakkama saab, sellel tuleb rohkem järglasi ja selle tõttu need asjad lähevad edasi ja teised juhuslikud asjad, need lähevad maatekraavi. Sellega ei suutnud leppida Karl Ernst von Baer. Karl Ernst von Baer ei suutnud kas või sellepärast leppida, et tema oli embrüoloog. Tema avastas imetaja munarakku, tema tegeles palju nende kolme loote lehte, ektoderm, endoderm, mesoderm, kuidas need arengud käivad. Ja kuulge, kui ta vaatab nüüd otsa sellele embrole, no ta ei saa öelda, et kuidagi tekivad igas juhuslikud võimalused ja see ektodermiks minemine, see sobib, lähme sinna siis. Seal on väga selgelt, väga defineeritud, kõik läheb täpselt ühes suunas selleks, et jõuda selle kõigepealt nii-öelda looteni välja ja lootest jõuda täiskasvanud organismine välja ja Baer ei saanud sellega kohe üldse mitte leppida ja see oli selline keskne teema. Ta ütleb, 1876, kui ta oli juba pensioneerunud, oli Peterburis tagasi Eestis, 1876 ta ka suri, eks ole, aga ta sai ilmus tema raamat Über Darwins Lehre, kus ta väga põhjalikult ja väga, väga sügavalt analüüsis Darwini õpetust. See on suur raamat, see on internetis ka kätte saadav. Ma olen selle teise väljaandega olen töötanud ja ta kirjutab, minu eesmärk on kaitsta teleoloogiat, sest loodusjõud peavad olema kooskõlas või suunatud. Jõud, mis ei ole suunatud, nii öelda pimedad jõud, ei saa kunagi luua korda. Kui loomse elu kõrgemad vormid suhestuvad madalamatega põhjuslikult neist arenedes, siis kuidas me saame eitada, et loodusel on otstarved või eesmärgid? Kuidas me saame eitada? Kas on õige väita, et looduses toimivad ainult sihita vajadused? Päris kindlasti ei saa midagi juhtuda ilma piisava põhjuseta. Loodusjõud üksi, eesmärgi poole suunamata, ei saa tekitada midagi korra pärast, isegi mitte matemaatiliselt kindlat vormi rääkimata konstrueeritud organismist. Nad ainult hävitavad. Ja üks lause, mille juurde me võibolla jõuame ka tagasi, mul on võimatus selgitada sihipärasust arengukäigus. Võibolla selle selgitamine käib üldse meile üle jõu, ütleb ta aastal 1876, aga selle olemasolu tuleb tunnistada. Me ei suuda ka füüsikas, kvantfüüsikas ja paljudes asjades me ei suuda ka paljusid asju täna seletada, aga need olemasolu tuleb tunnistada, täpselt samasugus lause võib. Nüüd ühes kohas Baer ikkagi üritab seletada. Et kuidas seletada seda eesmärki, kuhu organism oma arengus liigub ja Baer võrdleb seda muusikaga. Ja mäletab, need instrumentist rääkis Kant ka, eks ole. Ta ütleb, et just nagu üksikud helid loovad harmoonia, kui nad on ühendatud kindlate reeglite järgi, nii saavad ka individuaalsed protsessid loodused eksisteerida ja kestma jääda vaid siis, kui nad on üksteisega ühendatud kindlate suhetega. Juhus. Ja see on nüüd see koht, kus ta vaidleb väga selgelt Darwiniga. Juhus ei ole võimeline looma mitte midagi elujõulist. See on võimeline vaid hävitustööks. Ja see on selline tõeline veelahe Darwini ja Baeri vahel. Ja täna hakkab meil täna on meil väga palju andmeid, kus see juhus ei kata seda vajalikku spektrit ära. Aga nüüd jõuame tegelikult minu jutu viimasesse ossa ja küsime niimoodi, ega teleoloogia ei ole spetsiifiliselt bioloogia probleem, eks ole. Teleoloogia on filosoofiline probleem ja teleoloogia, et me kohtame sotsiaalteadustes, mitmesugustes kohtades on teleoloogia küsimus. Aga miks ta
minu arust on eriliselt teravana tuleb üles ikka jälle bioloogias. Ja miks ta tuleb täna bioloogias esile? Mis selle bioloogiaga häda on? Füüsikast ei tule. Füüsikud kuskil võib-olla siin on ka tsiteeritud, mäleta, et ega kuu ei ole tekkinud sellepärast, et purjus teadlasele koduteed näidata. Eks ole? Füüsikas meil seda probleemi, bioloogis me kogu aeg teeme sellised seletusid. See on selleks, et. Ernst Mayr ütleb siin, 1982, see on nüüd see tema bioloogilise mõtte areng, see tema suur teos, mis on ka eesti keeles olemas. Ekstreemne füüsikalism. Mäletate, esimene, mis teadusena tekkis filosoofiast lahku läks, oli füüsika, eks ole, 17. sajand. Ekstreemne füüsikalism, kaasarvatud determinism ja ekstreemne reduktsionism, mis sai pärast teadusliku revolutsiooni lääne mõtlemises üldlevinuks, mõjutas mitme sajandi vältel tugevalt bioloogiateooriate kujunemist. Sageli ka üsna tagurlikul viisil, ütleb Mayr, nagu praeguseks on selgunud. Max Weber on ütlenud, Newtoniga me vabanesime illusioonidest ja sisenesime modernismi. Newtonist tekkis teadus, sealt valgustusaeg, edasi tööstusrevolutsioon, modernism ja postmodernism. Aga mäletate nüüd sellest juba Kaufmanni lauset. Newton matematiseeris Aristotelese ühe põhjuse, efektiivse ehk tootliku põhjuse, koos sellele järgneva klassikalise füüsika edulooga kadusid teadusest Aristotelese ülejäänud põhjused. Ja 19. sajandil eriti evolutsioonilise bioloogia arg näitas üha enam, et klassikalised, füüsikalised, Newtoni mehaanika printsiibid ei ole rakendatavad unikaalsetele bioloogilistele indiviididele, heterogeensetele populatsioonidele ja evolutsioneeruvatele süsteemidele. Baconi masin lihtsalt ei tööta. Michael Ruse, kes on elus olev, aga suhteliselt teakas bioloog, on väga selgelt välja ütlenud, finaalsed põhjused on vajalikud bioloogias, aga mitte kohaselt füüsikas. Füüsikas on efektiivsest põhjusest küllalt ka ajaloo või tekkeloo mõttes. Evolutsioonibioloogia on aga eriliselt ettepoole vaatav, ehk teleoloogiline. See eristab teda füüsikalistest teadustest, võib küsida näiteks stegosanguse katteplaatide eesmärgi või funksiooni kohta, ei saa aga küsida näiteks planeedi funksiooni kohta. Meie seletuste ruum on hoopis teised. Ja siia peatükki kuulub muidugi ka asi, mida on Ernest Rutherford, Nobeli keemiapreemia laureaat, väljendanud ja mida mina oma teadlaselus olen kohanud ikka ja tihti ja palju kogu teadus, on kas füüsika või magikogemine, stamp collecting. Füüsika on teadus, teaduste teadus, ja teised teadus on teadus ainult nii palju, kuna füüsikale lähedale jõuavad. Muidugi saatus irooniana sai Rutherford mitte füüsika keemiapreemia, aga see selleks. Ajala ütleb, et füüsika ja bioloogia on olemuslikult erinevad teadused. Nimelt, bioloogiale omasid väljendeid nagu hammaste otstarve on närimine või silmade otstarve on nägemine või suu, keel ja neel olid algselt kujundatud toidu närimiseks ja neelamiseks, alles hiljem modifitseeriti neid nii, et me saime hakata tegema häälitsusi, mis said mõistetavaks teistele. Selliseid väljendeid ei kohta füüsika teadustes. Maa liikumine, ütleb ajala, maa liikumine päikese ümber tuleneb gravitatsiooniseadusest. Need astrofüüsikud ei väida, et liikumine toimub selleks, et aasta aegu tekitada. See tunduks nii-öelda imelik mõte. Ja Andrew Woodfield tõdeb, et põhjus, miks aristotelik teleoloogia kontseptsioon unarusse ei ja pikaks ajaks unarusse ei, oli lihtsalt see, et uuema aja teadsed lõpetasid teleoloogiliste küsimuste esitamise, sest nende jaoks olid finaalse põhjused teaduslikult irrelevantselt. Tükk aega see bioloogia hakkama nii, et elusobjekte uuritigi mehanistlikult, eks ole? Reduktsionistlikult. See sama mõte, ma olen välja õpetatud ja treenitud molekulaarbioloog, mul on teaduste kandidaadikraad, mul on doktorikraad molekulaarbioloogias, ma olen välja õpetatud
nii-öelda reduktsionistliku maailma vaatlema ja kirjeldama. Ja ma tean täpselt, millest siin räägitakse. Ja mis on nüüd juhtunud? Miks me siis enam sellega hakkama ei saa? On see, et füüsika ise on muutumas. Tõsi, see muutumine võtab juba peaaegu sajandi, aga ta on muutumas. Suured muutused eelmise sajandi füüsikas maailma pildis, kvantteooria, relatiivsuse teooria näitasid, et universum tegelikult ei ole masina mudeli abil mõistetav. Stohastilised, juhuslikud, tõenäosuslikud protsessid. Vaatleja olemasolust tingitud efektid. See sama Schrödingeri kass, ta on pool elus ja pool surnud ja tegelikult ta kas jääb ellu või sureb ära siis, kui vaatleja vaatab. Ja mitte millestki muud, vaatleja efekt, eks ole. Mille kohta Einstein ütles, et kas siis kuu eksisteerib ainult selle tõttu, et koer tema poole ulub. Temale ei meeldinud see üldse see vaatleja efekt. Kvantpõimitus, see tontlik kaug, scoop action, mis on tontlik kaug. Ja paljud teised füüsika kontseptsioonid, mis on päratult huvitavad. Ma loen sellist kergemat literatuuri füüsika alal väga hea meelega ja minu arust on põnevam kui mis tahes põnevusromaan. Aga need muutsid üha rohkem meie niigi kõikuvat usku sellesse, et elusobjektid on deterministlikult kirjeldatavad ainult füüsikalise mehanitsismi raames. Ja siin kohapäeval ma tahan citeerida Ludwig Bertalanffit, kelle ideedega on ka Jüri Engelbrecht väga tuttav. Bertalanff ütleb, et elusolendid ei ole, vaid nad juhtuvad. Ja siin on nüüd tegelikult minu arust see meie erinevus füüsikast väga ilmselgelt nähtav. Living forms are not in being, they are happening. Elusolendid väljendavad lakkamatut aine- ja energiavoogu, mis läbib organismi ja samal ajal moodustab selle. Püsiv bioloogiline struktuur näilab, mida me vaatame kõik, et sina oled sina ja mina oled mina. See on näiv. Tegelikult me muutume kogu. Me oleme tasakaalu olekud. Mida see tähendab, et me oleme tasakaalu olekud? Meis on, inimeses on umbes 37,2 triljonit rakku. See on umbes, millest täiskasvanud inimene koosneb. Iga päev nendest rakkudest sureb umbes 100 miljardit. Iga sekund umbes miljon rakku. Mis me siin istume, umbes miljon rakku läheb. Ja uueteks asemel, ega me nendest kergemana välja ei lähe. Dieedi kursus ei ole. Kergemana välja ei lähe. Ehk mida seda, mõne aastaga me vahetume selles mõttes, noh, mõned kohed vahetuvad kiiremini, mõned aegiselt, aga statistilises mõttes mõne aasta pärast me oleme hoopis teine inimene. Ehk tegelikult inimene ei ole nagu tellistest maja, mis korra ladus on püsti ja nüüd see maja seisab seal. Tegelikult me oleme selline maja, mis kogu aeg laguneb ja kogu aeg ehitatakse. Kogu aeg protsess, me oleme tasakaalu olek. Ja see on see, mis füüsikalise objekte ei isenomusta. Me pidevalt ehitame ennast üles ja muidugi nüüd tulevad küsimused selles, et noh, kui meil vererakud ära hävivad, kus organism teab, et just vererakke tuleb teha või närvirakud või kus ta teab, kus see, taas me tuleme sinna, kus see sõnum kirjas on, kus see vorm kirjas on. Aga see on see, mis eristab meid täiesti füüsika objektist ja see on see põhimõtteline erinevus, mis eristab meid Baconi masinast. Me ei saa iialgi Baconi masinaks, sest me lihtsalt oleme hoopis põhimõtteliselt teissugu töötavad. Bioloogid peavad seletama organismide funksionaalsed omadus ja nende disaini läbi nende eesmärkide, mida nad täidavad. Ja see saavutatakse teleoloogiliste hüpoteeside või seletuste kaudu. Füüsikutel ei ole sellist vajadust. Teleoloogilised seletused kirjutab ajal on bioloogis mitte ainult aksepteeritavad, vaid ka asendamatud ning sellele disipliinile erineja tunnus. Ehk ajala ja paar tükki hiljem ka väidavad, et teleoloogiline nägemine ja mõtlemine tegelikult defineerib bioloogia eraldi teadusena, eraldi füüsikast, eraldi keemiast. Järelikult ta ütleb, et järelikult ei saa ainuüksi selle tõttu, aga neid põhjused on veelgi bioloogia taandada füüsikalisteks teadusteks. Ja mõned mõtted veel, te juba enam vähem saad aru, kuhu kohtuma tüürima hakkad. Oma mõttekäiguga. Siin on üks pikem sitaat sellest saanud Michael Ruseilt. Michael Ruse on selline ääretult huvitav tüüp, väga hea bioloog. Tema Ameerikas ühendriikides, tema oli ka teaduslik nõuandja
noh , kreatsionismi vaidlustel näiteks valitsustele ja muule ja nüüd üsna vana mehena eelmisel aastal ta kirjutas avalduse artikli , mille pealkiri on filosofeeria kreatsionismi ajastul ja alapealkiri on Mida olen ma teada saanud pärast 50 aastat bioloogia filosoofiaga tegelemist ja mida ma tahan sellest bioloogidele edasi anda . ja see pikem lause on seda väärt , et seda siin tsiteerikuna ära tuua , ta ütleb , et samas , kui ma nördimusega lükkan tagasi mõtte bioloogiast kui teisejärgulisest teadusest , nõustun ma täielikult sellega , et ta ei ole sarnane füüsikaga ja ei saa selleks kunagi . Lootused reduktsioonile ehk bioloogia taandamisele füüsikale , mis oli loogiliste empiirikute püha eesmärk , on määratud läbikukkumisele . Bioloogia jääb alatiseks erinevaks . Mitte seetõttu , et ta on lõdvem või rohkem narratiivne , ma ei näe erilist lõtvust või narratiivsust näiteks kaksikheeliksis , vaid seetõttu , et ta on teatud sügavas mõttes teleoloogiline . Erinevalt anorgaanilistest materjalidest , näiteks kuust , on organismid , näiteks trilobiidid , sarnased disainitule ja nõuavad hoopis teist laadi arusaamist . Bioloogia ei ole teisejärgne füüsika , nagu Kant kunagi arvas , Kanti tuntud väljend on kunagi ei saa olema rohuliivle Newtonit ja ta mõtles sellega , et keegi ei suuda iialgi niimoodi füüsiku selgusega ära seletada , miks see rohuliivle ikkagi kasvab . Ta ei ole , bioloogia ei ole teisejärgne füüsika , ta on esmajärgune bioloogia . Organismid on molekulid liikumises , aga neil on oma eripärane organisatsioon , mis puudub füüsikas . Silm on tõepoolest sarnane teleskoobile , aga Kuu tänavalambile mitte ja siin ta vihjabki sellele lausele , et Kuu ei ole selleks , et purjus teadlasele koduteed näidata . nii et kuhu me jõuame , on see , et teleoloogia ongi see , mis defineerib bioloogiateaduse erinevuse teistes loodusteadustes , ta toob sisse ajas toimuva loodusliku arengu seaduspärased piirangud , need hoiavad korda , tasakaalustavad proportsioone ning väljenduvad organismide iseorganiseerumisvõimes . mäletate seda Kanti lauset , mida ma tsiteerisin teile , kus Kant kirjutas iseorganiseerumisest , mis on looduslikule organismile omane , see ongi see iseorganiseerumise võime , see ongi see , et ma kogu aeg ehitan ennast üles , ma lagunen ja ehitan ennast jälle üles . ja muidugi toob teleoloogia bioloogiasse tulevikust ja funktsioonidest tuletatud seletused ja põhjused , mis on täiesti okei . elus organismid on ja jäävad kompleksseteks , mitte lineaarseteks , emergentseteks ning seetõttu oma loomult on nad lõpuni ette ennustamatud , emergentsus on see , kus nii-öelda osade summa tekitab rohkemat tervikuna tekitab rohkem kui osad ise , näiteks koes kude , mis koosneb ainult rakkudest , on midagi rohkemat kui see , ainult need rakud , millest ta koosneb , ehk koe omadused on emergentsed , ehk tekivad nende rakkude organisatsioonis . Mark Perman on ütelnud , et viimase 30 aasta jooksul on teleoloogia ilmselgelt filosoofia ringkondadesse tagasi tulnud kahtlasest või halva kuulsusega äraviskamiseks valmis nähtudest on ta saanud kuumimaks teemaks bioloogia , psühholoogia ja inimmõtte filosoofias , ehk seda tänast loengut kokkuvõttes on mul tunne , et kunagisest armukesest tundub , on saanud täiesti respekteeritav korralik abikaasa . mida ? Kärgpeles . Kärp , võib-olla kärgpeles , jah . nõnda , ja veel kord selle Karnest von Bäri lausega lõpetades , esimene slaid oli see , kus on see vorm kirjas , kuidas ta teab , kuhu minna , ja ma tänan tähelepanu eest .